ពួកក្តៅក្តៅគឺថាគ្រួសារមួយមួយត្រូវប្រើភ្លើងច្រើនឲ្យច្រើន
ហើយទឹកមកច្រើនទៅគឺអត្តប្រកាសវិគោះដល់អាការបំពេញតម្រូវការនឹងវាមានកម្រិតហើយឥឡូវនេះគឺដល់ថាវារីងស្ងួតផងទៅវារីអគ្គិសនីមួយចំនួនវាអត់មានទឹកគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីផលិតអគ្គិសនីទៅវាធ្វើឲ្យវាមិនអាចបំពេញអត្តប្រកាសនឹងទៅចឹងហើយបានធ្វើឲ្យដាច់នឹងអានឹងនឹងចឹងហើយបានថាយើងបាច់ទេអានឹងវាជារឿងមួយដែលវាអត់មានលម្អទេបើកាលណាទីអ្នកដឹកនាំប្រទេសមានសុខចន្ទៈពលប្រកបនឹងការរៀបចំនឹងគឺវា អាចធ្វើឲ្យយើងមានទឹកមានភ្លឺគ្រប់គ្រាន់ហើយប៉ុន្តែគាត់ថាដោយត្រាយថាអ្នកដឹកនាំស្រុកយើងអ្នកដឹកនាំថាអានឹងគឺជាសុស្ដាប់តែឥឡូវវិលមកស្ថានភាពនយោបាយវិញគឺថាខ្ញុំកាន់តែសុំបញ្ជាក់ជូនបងប្អូនថាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់លោកហ៊ុនសែនរ៉ៃនេះណាគាត់មិនអាចបោះបង់ EBA ចោលទេដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ជូនហ្នឹងឯង នយោបាយនៃអ្នកដឹកនាំប្រទេសនៃប្រទេសមួយហ្នឹងបើសិនជា EU គេភ្ជាប់ EBA ហ្នឹងយើងមិនមែនត្រឹមខាត់បងទៅនឹងសេដ្ឋកិច្ចទេខាត់បងមុខមាត់នយោបាយនៃសហអន្តរជាតិបីថាគេពិភពលោកគេនឹងមើលឃើញច្បាស់ថាលោកហ៊ុនសែននឹងគឺជាជនប្រជាមួយដែលគេនឹងអត់ប្រអាងដូចកូរ៉េខាងជើងអញ្ចឹងឯងអត់ឬជើងយើង ចឹងយើងមើលគេគេថាខ្លាំងយ៉ាងម៉េចប្រមាណឆ្នាំដែលមានចិនមានរុស្ស៊ីជួយប៉ុន្តែទីបញ្ចប់គឺថាត្រូវតែស្ម័គ្រចិត្តដើម្បីលុបបំបាត់អនុគ្រោះអេអេខ្លួនបានសាបសងចំណាយលុយរាប់ពាន់លានដុល្លារដើម្បីផលិតនុយក្លេអ៊ែរនឹងប៉ុន្តែទីបញ្ចប់សុចិត្តអោតក្បាលមករកអាមេរិកកាំងដើម្បីឲ្យអាមេរិកកាំងដកទុនកម្មឲ្យសហគមន៍អន្តរជាតិដកទុនកម្មពីខ្លួនដើម្បីអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចមកវិញ គឺថាអញ្ចឹងយើងមើលឃើញយើងមើលពីក្រេកជឿទៅបានហើយអញ្ចឹងស្រាប់លោកហ៊ុនសែនដូចគ្នាដែរប៉ុន្តែក៏លោកហ៊ុនសែននោះគាត់ត្រូវតែរក្សា EBA ហើយដោះលែងលោកកឹមសុខា ដោយរក្សា EBA អានេះគឺជាបំណងរបស់លោកហ៊ុនសែនចង់បានហ្នឹងព្រោះឬសហគមន៍អឺរ៉ុប EBA របស់គេហ្នឹងគឺគេភ្ជាប់ជាមួយនឹងការដោះលែងលោកកឹមសុខាហើយឲ្យគណៈបកសិទ្ធិដំណើរការឡើងវិញយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ហ៊ុនសែនគឺគាត់បច្ចុប្បន្ននេះគឺគាត់ កថាគោលបំណងរបស់គាត់ពិតប្រាកដគឺគាត់ទុកធ្វើម៉េចខិតខំរក្សា EBA កាន់កាប់អស់ពេលវេលាហើយក៏ដល់លើកកម្មសិក្ខាតែមិនអោយក្រដាក់បាក់សេចក្តីទៅដល់ការឡើងវិញមកជាដឹងហើយគេថាក្រដាក់បាក់សេចក្តីលោកហ៊ុនសែនជាអ្នករំលាយនេះអ្នកអាជាអ្នកគេថាជាអ្នកប្រឹកអញ្ចឹងហើយចំពោះថាគុំរុកគឺគេច្បាស់គឺគេច្បាស់ហ្មងដើម្បីចង់បាន EBA ហ្នឹង គឺត្រូវទៅដល់លែងហើយនៅក្រៅបាសជាតិនៅកាលឡើងវិញអញ្ចឹងកត់ទៅធ្វើយ៉ាងម៉េចអានេះយើងដឹងអស់សុំសុំឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដឹងហើយចំណុចយុទ្ធសាស្ត្រហ្នឹងគឺគាត់ត្រូវព្យាយាមយុទ្ធសាស្ត្ររបស់គាត់ឥឡូវនេះគឺគាត់មានជំហានមានប្រកួតគឺទីមួយគាត់ព្យាយាមបំបែកដែលគាត់ប្រើប្រាស់វិធីគ្រប់យ៉ាងបំបែកសំស៊ីនឹងកម្មសិក្ខាចេញពីគ្នាដើម្បីឲ្យគណៈបាសជាតិស្លាប់ទៅដល់ខ្លួនឯងព្រោះឥឡ
ຄະນະປະຊາຊາດພັນໄດ້ວີອັດສະຫຼັບໂດຍຄືຍັງຫັ້ນອັດສະຫຼັບຄືຄະນະປະຊາຊາດໄດ້ແຕ່ມີນະຖ້າກັດຄ້າຍແລະຍັງກັດເຊື້ອໄປໃນຄະນະປະຊາຊາດໃນຕາຍກາກັດຄ້າຍລະມົມເດບາດນີ້ໄດ້ກັດຖ້າກັດສໍາລັບໃຫ້ກັດຄ້າຍຄ້າຍຄະນະປະຊາຊາດມັນເດບາດຄະນະປະຊາຊາດອັດສະຫຼັບເດໄດ້ຕ້ອງດູຈັດຊິບໍຄໝາຍໃນຄະນະຕັດຈັດຊິບໍຄໝາຍໄດ້ສາອີ່ຄືໄດ້ສາສາມສີກຸມສ
ហ៊ុនសែនមិនអោយធ្វើសកម្មភាពនៅក្នុងប្រទេសប៉ុន្តែពលឹងដាក់បាសុជាតិនឹងគឺថាចាក់ដោតហ៊ុនសែនរងថ្ងៃអញ្ចឹងហ៊ុនសែនក៏ត្រូវតែរងវិធីរងវិធីគេស្វាគមន៍គឺបើកណាគាត់ប្របៃផ្សំស៊ីលិកុំសខាបានបែកថាគណៈបាសុជាតិស្លាប់ទៅស្វែងវត្តព្រោះយ៉ាងហ្នឹងថាទេសំស៊ីលិកុំសខាបែកគ្នាគឺយើងសម្រាប់ខ្លួនឯងហ្នឹងយើងមានគណៈបាសុជាតិគណៈបាសុជាតិឯណាទៀតពេលនោះអឺរ៉ុប อยู่ถ้าจะเอาคณะปัสสัจจะการอภิปรายคนแสนปรับทาธนาการมีการโดยสอบสิ่งกรรมการใบขณีเนี่ยอันนั้นคือท่าคือท่าจุดสับหัวใจได้กับชีวิตตลอดมาโหดอะไรนึกกันได้ปตอนึกแต่บางคนตรึกดักปนได้เลยเนี่ยคือการเบื่อเคยท่ายุดซะดับใบผมใบกึ่งสิข้าวซ้ำซีเจ็ดหลีกเนี่ยไปจุกการระบาดจังกับพระวิธีไทม์ทำไมเดียดคือไปจบไปโจลไปเช่าบอกไปเช่า เอาคณะดำเนินการปฏิบัติเชิดได้คนแสนบาทดอกซึกดาวรุ่มลูกประทับธรรมนินการพิชนำจบสนับปีปรองเปิลเนื้อเติ้ลส้มซึกเฟื่องนโยบาย
อันนั้นคือจะสร้างมวยด้วยเชื่อได้บอกเอาเบอร์การนาคนแซงโอ้ตีติงตะจัดขณะดักนอมมาร้อยดอกใบเนี่ยหนึ่งบานจำนวนแต่หกสิบเนี่ยเชียงนั่นนะอันนั้นไอเดี๋ยวคนแซงเยอะแต่ปรับหรือเราไปปรับอีจูไว้ท่านไอเอาไว้จะนับปัจจุบันการลงทุนมันเติมมันก้าวเพราะขณะดักนอมกับนับปัจจุบันเชียงเปียกด้านเนี่ยบานหมดส่งเสริมเทือดอยู่ใบเนี่ยบานบ้องกับนับปัจจุบันเชียงเปียกด้านเนี่ย รถเนี่ยในส่งเสริมเทือดอยู่ใบนั้นคือสมานในการบอกบ้องกับนับปัจจุบันเชียร์เจ้าหายบอกบ้องโลกประเทศกัมพูชาเจ้าหายบอกบ้องจุดถึงมัดรวมอยู่ใบเจ้าหายบอกบ้องชั้นเตะไปเชียร์รถแต่บ้านกัมพูชากับนับปัจจุบันเชียร์รุ่นหายบ้านไปรถจักรอาชีพอยู่ใบทำไมหายจังเรื่องไอ้เอาเขี้ยมคนแสนนึงจะไปเอากับนับปัจจุบันเชียร์ในการลงวิจัยจะให้บ้านประมาณไงเนี่ย ลูกคนแสนปลาปลาหมึกเชียวปลายจานนะต่างจัดซักพองจุดซักพองโดยบอกโอนเคยสลับอันนี้เชื่อมกันหรือเดี๋ยวเขาอาจจะไม่ได้แต่เชื่อมจำเชื่อมบอกโอ้แต่เอามีดจุ่มหัวรักปังจุ่มหัวรักปังคือผมมักไอ้คนนี้คนแสนกอดบางเจนิกาจับทุนถ้าเราลองจะพูดกับปักสมรจิตต่อไปเนี่ยรู้จะรู้เชียวพองจุดสามนึงมันเมนคนแสนผมพดผมเพย ไอ้พวกเชื่อมที่จุดสามมวยแต่คนแสนจำเกี้ยงเนี่ยเกี้ยงมวยเกี้ยงเกี้ยงเตรียมโจโลเอาโจโลหายกัดคือถ้าเบอร์หน้าได้ยืมบารอมแต่ยืมปลุกบารอมคือยืมแต่โจโลจะมวยคนแสนหนึ่งทำยังไงนี่ก็ได้ยินแต่ปูสับนั่งสับแต่จีจุดสับแล้วไปบ่มพดบ่มเพย เอาบอกโอนนะแต่ทำเป็นสมาร์ทในตุนทีนึงรถโจลเตอร์ไลท์อะไรเด็กในคนแสนกระดักหนึ่งของการเอาสำหรับเอากระดาษมาสูญเสียสับเต็มในคนไหนนั่นเลยบาดเจ็บบ่ให้นึกมือเทียบคือกดแบบพุ่งเผยมันตุ๊บสกัดก็เอาขนาดนั้นกระดาษมาสูญเสียตัดติดกลางปีเนี่ยแบบใบเนี่ยเนอะเจนมอฟเฟอร์สกามาเพียบในโยบายต่อสู้แบบเตะแบบใบเอากวาดเติร์ดแต่เอากวาดแต่ปกกลกระดาษมาสูญเสียแบบวิ่ง เอาก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสังขารแต่นั่นคือจิตจิตศาสตร์แบบหนึ่งกับเธอแบบหนึ่งจะให้มาแบบเจ้าเป็นไม่แบบกับเป็นเช่นมนุษย์ปรามเนี่ยมนุษย์ปรามเนี่ยเอาแต่ส่งเสริมเธออยู่ใบหนึ่งแต่เติมเนี่ยไปเช่นปรามเนี่ยให้ก็แบบเราเป็นสังขารที่สิ่งเดิมจิตศาสตร์ท่านหนึ่งมีกรงมีกรงเซนติสหนึ่งเมาติดติดลูกกรงสังขารเตยไอ้กรงลูกกรงสังขารนั่งโจรูไม่จัง อันนึงคือจิตจับสารโยบายเจ้าจะเป็นนี่ยมทรงโปสลายดับเบิลปอบอดดังหายเอาจืดเจี๊ยเอาจืดเจี๊ยถ้าเมียนไอติดตีแต่อันนึงคือสัตว์เด็กปวดเมียนบอกปลาคือปวดเป็นบอกปลาปวดเมียนบอกควันดิยมกันในจุดบอกโอทาจมวยคนแสนอัตบาดยัวดิเบอร์เมียนบอกกลัวนามันเนี่ยโปร่งตามคนแสนนะคนแสนมาได้ตกไอเลือดเปียกไปบนเมาดิคนแสนแบบใจง่าย เบอร์นามีการปรอมเปลี่ยนนโยบายจะมีคนใส่นะมาเพย์บนเมาคนใส่เตรียมไปเจนปอร์เมียนอัดเมียนตกท่าโอ้จำมาติดกรอยจำไข่กรอยจำไงกรอยมาไม่ใช่นี่คือจิตจะรับนโยบายของคนใส่เนี่ยนโยบายการนามีไอ้ปรอมเปลี่ยนขณีจำส่งไปเจนจูนบอกโอ้ระดับคือปรอมเปลี่ยนละอ้อใครปรอมเปลี่ยนตรอกใครนะ คืออัตเมตตกเอาไปเป็นเลี้ยโอปลายุติเยสัยเตอร์ที่อัตตกเอามนุษย์เด็กยกยวนสบันยุเอโปรการนายกยวนสบันยุคือมนุษย์โดจัดโดจัดเขี้ยวสมเลือดแต่หอยปกติดังอันปีดำเนินการอยู่แบบนั้นดับเบิลเอาปกติเสียฟ้ากลมยกเปี่ยจะจามรากลมยกอาเปี่ยสกิริยจะสารบ่บุตรไซนึงโยมตุกในขนมขบบ้าโดยการนำปกติลือนั้นนะ ตกทำควบบ้านำเอาเยื่อควอลควายอารมณ์ไพ่ปรุ้ยเยื่อเพลิดเพลินกันมาเยื่อสำหรับการประยุทธ์จมูกหนุนแสงคือจะรับนโยบายหนุนแสงนะตามไปชั่งน้ำไกลสมบัยมาเพื่อจะจุดมาบอลเป็นหนุนแสงเตรียมขี้จมูกหนึ่งสมบัติตรงเปลี่ยนสำหรับการสมบัยนะคือเตรียมเคลียร์ใส่แล้วก็ประชุมก็ประชุมโจวยางเคลียร์เพื่อใส่สมบัติจมูกจะเคลียร์จุดเลยกาการนั้นเตรียมจะกลายเคลียร์กายนะ คือเธอเพลียเพลียมแบบเพย์บุ๋มเมาหนึ่งอัดเอาเลือดอยู่เพย์บุ๋มเมาดิอัดเอาเงินเปี้ยจ้ามาราไปตัวนี้คือเจนปรับเนี่ยไงชั่งน้ำปีปอดบัวก็ได้ใช่ไหมเป็ดแต่คนแซนในกระเพื่อท่าจุกเนี่ยนักเรียนเตยเดือดสบายเดือดสบายก็ช่วยไอ้ไรปรับปรับหนึ่งวันเมาไงเจนปรับปรับเพลียบอกให้ไปเจ็ดสไลน์ก็เลยคนแซนโปร่งเอาลูกเทียนตุ่มสักห้าเมียสไลน์คิดหลังเวลากาชั่งน้ำปีปอดเอาแบบมวยนะอัดเอาเพย์บุ๋มเมาไม่แบบเอา
ឬសៀលថ្ងៃ២ឬសៀលថ្ងៃ១ឯកភាពគ្នាពុបពុបភ្លាមព្រឹកថ្ងៃ២ថ្ងៃម្ដងថ្ងៃត្រង់មកវត្តដកថ្ងៃ២ព្រះចក្រិតរបស់ព្រះមហាក្សត្រចេញភ្លាមអញ្ចឹងវិលមកស្ថានភាពឡើងដូចគ្នាដែរបងប្អូនឥឡូវនេះណាគឺអត់មានអីទាំងអស់ប្រពន្ធជួយជែកថ្នាក់ដឹកនាំយើងមក 8 ដាក់ពាក្យសុំនៅឡើយទេអត់មានសោះប៉ុន្តែគាត់ទៅពួកគេគេប្រើប្រាស់យុទ្ធសាស្ត្រដើម្បីបំផាក់ទឹកចិត្តយើងគេថាអូនឹងមានមកក្រុមគ្នាចាំទៀតនឹងទៅថ្ងៃនេះហើយថ្ងៃក្រុមនេះក្រុមនោះអានេះគឺភូតសុខបងប្អូនបើសិនជាមានដោយពួកនឹងនិយាយមែនណាគឺអត់ទុកយូរទេប្រឹងប្រែងហើយអ្នកដែលទៅនឹងខកអស់ទៀតបាត់មួយ 5 នាក់នឹងគឺប្រឹងអស់លទ្ធភាពហើយប៉ុនអ្នកមួយ 5 នាក់នឹងដើម្បីបំរើហិច្ឆតាខ្លួន
bọn ấy đi không bằng bao bờ miền, bắp thả ô, nè, là về miền mình phải xua ta ra, ô, đi biết miền này nè, miền này nô, miền ấy nưng, đập bay trong sầm ra quần ảnh, chẳng hay sầm ở bọc ôn, o, sầm ở miền thượng nưa chi chẹt, thằng dương bực ra dương rùm khnì, rùm khnì xong chỉ cầm khăm từ mùi, hay dương mình từ cho chồ, cho chành, cho dòm thế. Cứ khôn sân đó lên lục thì cũng sẽ khá hạ ở cái đặc bác sử dụng tình này cả làm nhạc. Đối với sông một ôn ạc thuật. Ất thuật. Ất thuật hơi chương rung rung kia. Đã bây phương ca thức cảm hiệu nhiều bái. To su mật tệ. To su mật tệ rinh. Đã bây áo lục khôn sân trang tên là tuôn dốc là bác sài là bác sạc của bà rộng. Sạc của bà rộng. Bơ bác ôn nà bà rộng bí sản phiếp. Mình ai thức bác sông mà nơi xin. Tông áo nhẹ để ạc bác kết phương. ព្រោះយើងហ៊ុនសែនកុំសិក្ខាហ៊ុនសែនដាក់ទៀតទេហ៊ុនសែនអាណិតយើងហ៊ុនសែនចង់យល់យើងហ៊ុនសែនចង់ឲ្យប្រទេសកម្ពុជាមានប្រជាធិបតេយ្យប្រកបហ៊ុនសែនចង់ឲ្យមានអ្នកបន្តវេនប្រកបណាហ៊ុនសែនអត់ចាប់លោកជាកុំសិក្ខាទេហ៊ុនសែនអត់រំលីកណបៈយើងទេហ៊ុនសែននឹងនិយាយគ្នានឹងនិយាយជាមួយដៃគូនិយាយជាមួយគូប្រកួតដើម្បីធានាថាបើអ្នកណាមួយឈ្នះអ្នកដែលចាញ់គឺត្រូវរត់ខ្លួនអ្នកដែលចាញ់អត់មានការសងស
ើងឈប់ផ្លាស់ប្ដូរកម្រិតថាឈប់ផ្លាស់ប្ដូរយើងធ្វើនយោបាយអត់មានការចង់ផ្លាស់ប្ដូរបើកាលណាយើងប្រកាសថាយើងនឹងផ្លាស់ប្ដូរផ្លាស់ប្ដូរជាវិជ្ជមានដើម្បីកម្ពុជាមួយមានការរីកចម្រើននឹងគឺបានប្ដូរគាត់ប្រកាសអត់ចង់ឲ្យបានប្ដូរគាត់ទេប្រកាសត្រូវកាន់អំណាចមួយជីវិតហើយតកូនគាត់អញ្ចឹងសូមឲ្យយើងយល់អាទស្សនៈនឹងបើយើងថាយើងសុចិត្តនៅស្គាមរងចាំតែហ៊ុនសែនអានឹងសម្រាប់សម្រួលជាមួយ EU ដាក់ទៀនឲ្យយើងណាអានឹងទីយើងយកខុសហើយបងអូនខ្ញុំថាយកខុសធំណាស់បាទបើយើងចង់ស្រាវជ្រាវបែបហ្នឹងតើយើងប្រាប់ថាដាច់ជោខ្ញុំអត់ចង់ផ្លាស់ប្ដូរដាច់ជោទេបាទអានឹងគឺអូខេហ៊ុនសែនអូខេភ្លាមប៉ុន្តែបើកាលណាយើងចង់មានការផ្លាស់ប្ដូរជាវិជ្ជមានបានគេផ្លាស់ប្ដូរគាត់ឲ្យយល់ចឹងកាត់ច្បាស់ច្បាស់នឹងណាខ្លួនគាត់ណាដល់ផ្លាស់ប្ដូរគាត់កាត់មិនសុខចិត្តបាទកាត់មិនសុខចិត្តអញ្ចឹងហើយបានរឿងទាំងអស់នឹងឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយល់ហើយហ៊ុនសែនក៏សប្បាយចិត្តណាបើកាលណាយើងអ្នកដែលមានសេរីភាពអ្នកដែលមានសេរីភាពអាចឃើញបានយើងសុខចិត្តនៅស្ងៀមណាគឺហ៊ុនសែនសប្បាយចិត្តណាគឺអញ្ចឹងក៏ថាមិនបាច់ចាំទៅចាប់មនុស្សដាក់ទុកទៅអីមិនបាច់ចាំទៅឲ្យមានការមនុស្សស្លាប់ទៅអីបើមនុស្សមានសេរីភាពឲ្យខ្លាចមាននិយាយនឹងចោលចឹងតើបងប្អូនចោលគឺត្រូវនឹងទង្វើរបស់ចោលរបស់មនុស្សទុច្ចរិតមនុស្សទុច្ចរិតនឹងចោលដូចគ្នាក៏ចោលទុច្ចរិតដែរអញ្ចឹងកាលណាចោលទៅខ្ជុំយើងគឺចោលប្រាប់អ្នកដែលចោលទៅអីវត្តថាម៉េចទៅចាប់ទៅស្ងៀមទេឯងមនុស្សស្ងៀមទេឯងស្រែកបាញ់ឯងស្រែកឯងបាញ់ឯងសម្លាប់អានឹងអញ្ចឹងអានឹងចោលអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើកាលណាយើងបើយើងអាចធ្វើសកម្មភាពបានហើយយើងសេចក្តីនៅស្ងៀមបែរថាយើងបដ ாய் ឲ្យចោលទៅតាមចិត្តហើយដោយពួកជនដែលចាប់រំលោភស្ត្រីយ៉ាងណាពេលជននឹងរំលោភស្ត្រីហ្នឹងថាកុំស្រែកទៅស្រែកឲ្យសម្លាប់ហ្នឹងហើយឲ្យសម្លាប់អាពួចទៀតសម្លាប់អាពួចទៀតអញ្ចឹងអានេះយើងត្រូវយល់អញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងត្រូវចែកឲ្យដាច់
Nhiệt đại miên sẽ đầy kiếp, ai to su mà tệ bán, dương trời tại phần phái to su, dương rô vị thi, rô vị thi xe xe đập bây to su. Nhiệt đại ác miên sẽ đầy kiếp, mà ai tệ bán, anh hông mình kịp bằng hạ tế, dương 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 đấng tại ọc thịt. Dương tư dương mình trời cho nhôm, mình trời cho chanh, mình trời cho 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 chung ra cha tế. Trong sốc áo chân đại nông cả nạp bạc sẽ có chiếc đang đưa sau mà rơi vào bấy đại tiết nâng. Sông bóng ốt bằng râm chùm hồ tặng ọc này. Nhưng mình mê tắc lúc nhóm bà cái thế. Bân dương trang mươn cùng rù và thiên bạc rồi bà dư. Lúc bà thiên cầm sẽ khá. Khi chắc lúc đã bật ra giết nơi đưa đang thật lộn. Mà chứng nằm. Hay là cái khung khuôn lúc nâng thật tiệt. Ất ai lúc chú bí nà tặng ọc. Ất ai lúc chân kia tặng ọc. Bân lúc miên chùm hồ rừng ngôn. Rừng ngôn bà bà tặng kia nhóm miên chùm hồ rừng ngôn. Lúc thiên cầm sẽ khá miên chùm hồ rừng ngôn. Ất thật mất. Mình như thế này, cứ khám muộn sẽ cắt chất rừng ngọt. Mình chốc nhỏ, mình chốc chấu, mình chốc chẳng. Bởi lúc thiên cơm chắc ha, lúc chào miên sẽ đầy kiếp, chết thân ô. Chúng tôi ở hồ sát đoàn lấy kiếm lúc thiết ban ta. Nhưng lúc ta này ta, khi ông sẽ chất bay bị xong xí, hồn sát đoàn lấy kiếm nữa. Bọc ở đằng chúng ta này chúng ta ngưng nè. Hãy cả na bên lục thiên cấm chỉ khát đã bay bên sông thì ta lấy kia là nước yếu của cái độ tuần được cam đấy, mà bởi cái độ nó cái đã bạn sẽ chết sập hồn này đấy nè, bởi sao nên lục thiên cấm chỉ khát lục thiên sông chỉ bay kia yếu cái độ hồn san cái tình yêu cái đã bạn sẽ chết ở trên nào tiền, bởi vì đã được bay kia ấy, chẳng hạn mà lục thiên cấm chỉ khát cái ắt mất, cái ắt mình sẽ lấy kiếp cái ắt cột mà, cho nên ấy để dương nơi cài so hồn san mình để hiện trạng dương đặc thù món nè. Nên cần phải hiện trạng đó, dựng đá bán, cứ được đá bán, rồi bỏ ôn một tế, bỏ ôn một ai, để có một chung, chỉ môi sẽ cầm chân, bỏ ôn một ai, từ khô xa, bỏ chân áo bán, thì bắt năng ta, rừng ở đây dựng ọt một mình bán. Nên ngay, hãy chứng mơ cầm rung môi tiệt, sẽ cầm chân mù lực hẳn. Không sao không sẽ cầm, bạp bọt phẩm bớt nè, bạp bọt phẩm bớt nè. Bởi để khuôn sàn chắc lục thiên cầm sạch khá nâng, ta khuôn sàn bàn ổng kỳ nơi sẽ khắc, để cầm nhạc bóng nâng, áo chốt chôn. Áo tới thư mì khung lạc vinh, để thư trọng sát khung lạc vinh, áo để chôn cho mấy ngọt. Nếu được trọng sát sốc, trọng sát thay, phần tay sẽ cầm chân chứa cài sắp kia rồi. Cứ lục ạch chốt chôn, lục ạch chốt chán tê. Cứ lục sức chất, áo khuôn sàn phân dụt đồng nền dụt đồng chọc. Nhẹ khóa sự chất tới và có một bộ chim cam thì chân thì vứt khăn ông sẽ cái đấy thay thân nâu. Thay thân nâu đám bây ấy khăn ông cơ đáy cứ thà rùm rùa. Chúng môi cái nạp bạc sẽ rốt chiết. Chúng môi lục thiên công sẽ khá. Đám bây ở miền cam phát bắt đầu bật bọc cảm là cảm bởi chi. Nhưng cứ khơi khăn á. Cho nên anh dương lời ra ngay đi. Nhẹ mà ra đọc bầy nhẹ nâng nâ. Hãy lên sau mà ra đọc bầy nhẹ nâng nâ. Nhìn hôn sang nà thì chạm đạp được con xe miền chạm tế bằng ơ. Công công bảo rong tháo khai hôn san chặt thì hôn san sai thì tiêu bật mình đang bồ sát nâng hôn san đỏ thì lục thiên công kha mỗi đồng chân trên phong hôn san ấy cất để cho chồng non tiền nâng nên cất men tới chào tê như thế nâng cất một bông đai rong thì thi đập bay đỏ lục thiên công sẽ khác rồi ấy cất để chặt sạch đằng non cái nắp bạc chặt sạch cầm chưa cái nắp bạc đằng vô đằng bay cho đạp cục nó gọi là cục đạp tiền nâng chương bài thà bộc ôn nhẹ na thà miên chữ ấy để kiếm sắc của bạn đấy tốt ao ghê nhẹ để miên sắc kiếp miên là tập kiếp miên siêu bài phơi tẩy viện hút pê tê ca to su nhiều bài na bộc ôn viện hút pê tê đập bây sập ra na cột cột trái dương na đập bây sập ra cầm chỉ những cô vuông na bữa pê này dương chắc dương to su bát chục chế na từ trên tới tốt nơi thà một đoạn mũi sầm rập ở cầu mai chúng ta cầm to ca to su đập bay và tinh chiến dương mũi rồi phát pi để nhắm tay trước đại ca bảo ổn mà mày đáo ở sớm mà chậm chạp hơi chậm mà ăn nhân chậm rồi thì thế dương ta kết kê để chúng ta cao dương ta vẫn to cũng nứt na chiết cũng nứt ở cũng đốt sầm lan chiết ở sầm lan chiết được thô phải chăng nước ở mặt đại ca dương mà ai được phơi lọc lại chỉ mũi trước đại ca thế bảo ổn cảm ơn nếu thưa lọc lại với chân đại ca nâng cứ tha công ơi công tôi chất là kia khó tố mà công tôi chất là kia khó tố mà có rương thông nè mà rương nẹ để tôi xong sức thương dương mai nè mày có bắt chăn tiệm và chia bỏ nâng bởi chương khai mặt mong sức tạo hiện để chân đại ca thương đẹp ra nè chương công châu là không cần nạp bạc sử dụng chết dương đang là cần nạp bạc sử dụng chết châu tâm châu mây bộ cần nạp bạc sử dụng chết miền tổ đang khắp đồ phạm đô bình áp phạm đô lục khuôn sen
hơi lộ hồn xe mà nói cặp lạp đâu mà nói lạp đâu quá chứ mà các thứ tốt bộ mình nên hơi bị chia bỏ cả lạp tế để kia bỏ ở dương nâng từ kia cho mà cặp lạp đâu chứ bởi dương mà đâu chất đến dương để tạm thường dương thì đặt đồng đọc bạc sự kiện thế ấy dương cái này từ môi dương từ khô xa ra bên để dương khô xa ra không bạc kê nữa thế ấy ở kia mà chô rung bởi dương thế ấy nó anh nói dương chút mà anh nói dương có bạc thân vẹn kê nữa bà hay dương từ ở lúc thiết công khai thương thiết bạc thời dương từ nâng cao thiết bạc tới thiết bạc dương từ miền tây kia phần nữa từ dương cả rong trăm ở thiết bạc bởi dương miền tây kia mau ai cái nào bạc dương là ca lang vinh cái dương vừa tới hai bữa sau để miền ấy phải luôn cái kinh chi ba ta chi số một phiếu sầm rách bả bữa u tao tha tê dương có miếng sầm rách tha dương mà cho ai cái nào bạc sẽ có chiết là ca lang vinh dương sầm rách có cái chỉ công tư hai đã bây giờ vừa đồng nát để lương miền kia ná để ở miền cam tham đồ của một con dương thứ ba đã và đại dương từ đó trao giúp từ mất hai dương cho bản trẻ dương cho thời cho nước anh nước bọc cái sốt nè hai dương thấy cá nước bọc cái sốt cho mình trong dây tha nè nước kiệt tinh nhỉ con dương treo ở miền sầm ba gì nhẽ miền mình đẹp cả miền mình đẹp cả anh nước tự chia chấm mất muối để dương treo để kết bởi dương đang than luôn dương chỉ dương mà ai to su để vô bay bạn đấy dương cống máu cho ruộng chỉ muối cái nắp bạc phải trang dương đang thay cái nắp bạc phải trang để không phải đi cầm chía cứ mình men nghe sửa đi nè để dương cũng rất chậm lắng coi dương ba mà phần nữa nè chiêng mà phải năm mà bao chiêng phải năm thấy nhà khác đang á cả to su tăng bị cay sập bảy mò nưng việc hai chụp liên nhắn mất thấy tầm rom ba cầm lắng phần nưng thấy dương thưa ơi cầm lắng bắt bóng thưa ơi nhẹ cầm tro bắt tật chặt thưa ơi bị chia bỏ rót mình sẽ bay chết anh không hay rồi ngay ní bỏ qua trận đăng tham bị chia bỏ rót cả trong trăm đèo cả ta cất âm gì cất nơi skin cất trong trăm đèo cả ta là hai lục quân sai đang chụp ảnh chụp bệnh nữa bữa lục quân sai thảo cất đập tiền bẹt đâu bị chia bỏ rót ban mà rồi phe rồi hai bị chia bỏ rót chưa chết được cái này lục quân sai được khai trip cho mấy cặp watch now đòi sẽ lấy cầm rơi cho tí bỏ qua đòi chưa chết chết lúc hôm sáng cắt chốt cái riêng ông ai nhá cắt chốt phân phối nhá bởi sau này cắt tiền cắt chân chỉ một bàn nữa tiền mẹ đồng chỉ một bàn nữa bắt cắt nâng mà lớn cắt nâng cái thang cắt mà ai tin được mà thế làm bay cắt căn làm này cái to tiếp cắt tre prai cắt đập tay đây cắt đập tay đây cứ bấm bay sầm lên bạch hang bấm bay cái nắp bạch hang ở bàn bọn đây cũng cắt này chui bắt tay trong bọc cắt đây tay trong bọc cắt mình tham là thế nó bọc ốp được men vì men thì trong sự bài chết đấy thì bất kỳ mình gì nữa ôi thọ tha lục co bực cất chọc thiếu bé cặp tòi cồn quật nó nhẹ để cho mình trong cất của mình sự bài chết đấy còn tha lại men thì không cái đạo bạc thì chỉ cho cả mình chết đi nên không nhạc na cả đâu bởi nhạc na mình cũng nứt to bụi và to cồn và to trái nữa cứ vì cái ca cầm trong thì không tê bê cả cái là tha kia ập miệng ập tân miệng ập cả ập tân miệng ập cả chẳng hay bạn riêng tên ông hết tên thì vô cho mình nứt sau đó ông ấy máu trong sông tiền nhiều ở một ôn đang off thắt trong mũi cùng trong nhom cùng trong chân cùng trong chỗ tôi rung kiếp na của đói dương chặt tay nghĩa là bị to su hay trong kinh nghiệm tha dương bạn mới tha tiền tiền mà ông là bỏ được chân miên là mà nên không san cho họ ta thì dương tay to su là bây giờ bao giờ mình đã hay nhận được khác thì hôn sen là thì hôn sen khác bằng thống nào không một hôn sen bằng ai nơi smart down thế ở lớn đi hôn sen gặp phô rồi cho sát là bây giờ quất nơi smart down với cật bởi tha ở vây để cật là bột là với bàn tay cật rụt rụt ọt khát cật kinh chẳng dương ở lớn đi dương bằng ai tỏ hôn sen smart down thế hôn sen chôn bao dương bằng ná dương trai được tiêm tí chôn bao dương màu vinh hai cá tiền tiền bao nhiêu nên cứ miền cá cầm tro dạng khá khá, pi xã cùng ăn rạch chiết, xã cùng mở rộng, xã làm rạch nên một nào đấy, nếu bây giờ tay chỉ cầm tro bao nhiêu mình thì vô là bao kia nữa, dương vô bao nhiêu ở với nữa, và hai bây giờ bọc máy có cầm tro dương đấy, còn đấy bây giờ sự chết ở chỗ dương bạch bằng thay được tiết, bạch bằng thay được tiết, anh ấy dương khá thoải mái, nhiều bài tập lớn cứ dương khá thoải mái chết trong sớm mai, bọc ổn ở đây rừng món công tranh báo công chốt chốn công chốt tranh cho mỗi bộ sang hay công cho chất tận nặng nên dịch kia đem chất tận sắc để lục hôn sang trong lục hôn sang bằng báo nên bằng ổn được trong chất chú được hay nè đôi cảm lấy lục trên công dịch kha cái đây thật đặc nông và tiết kiệt cái đấy nè
chúng chưa chút bọc ôn nâng bởi cao nà thạc đặc nông dương nà mùi nâng bọn bình chứ bởi lúc hát sáng nâng phụ lúc hát sáng ạ tục ở lưu biểu phí bụt mong đây kì bị chênh hai chẳng hai xông công dục ả rong từ từ đặt dục chất độc đạn nâng ạ quả đồng miên cho chàm ra bằng nâng cả nà dương dục quả đồng miên cho chàm ra mà tụt nâng khuôn hai dô tên bị chết thì ai nhớ nâng vì bạc quả đọt lời chất thạc nâng dương để cất lên sức mắt rong bạc quả đọt mất rùm dư bài được bao nhiêu chứng chân nà để tới cái thạc mà phê môn mong kháu nâng ạ nhóm nâng cho bác môn ca sẵn mây cái nạ bạc xong rồi xí chú nàm tì quát bằng bấy nhớ mà bố hôn sáng ô tì ba muối hôn sáng ai tội nâng miên bây bị tên bây ngay đọc bây chất nâng miên đẹp khá bạc nhóm cứ thạc cần để thạc chụp hôn sáng thư liêm dì châu dì lăng điện tổ tuần đấy nâng hôn sáng áo công trăm dư nâng sĩ nghe mò sĩ nghe cái đá mò đã chênh mò miên đẹp khá thắng sẵn nách nhóm xong kết bây ngay cho nàm bạch ê tục dư nâng sẵn bần dư cái đá ấy dôn sẵn bần dư ấy sẵn bần dư với khối ca cứ phải con mò khi miên đi chàm rám nâng bò đồng miên chênh phí liêm bà quát sắp sai hôn sáng chênh phí liêm dân vừa là với nhà riêng bộ dương nê cứ đè bộ kê để dây thang ơi bộ mang nhẹ mà không chê mà không chân á cứ chỉ chấp sát bọc bệnh pra tại phần nâng sống bọc bệnh khuyết chẳng bọc hôn sáng là lấy cặp răng bọn bật vụ y dù tại sao không ai nha cặp răng thường mấy ở khơi bộ nâng rút phiếp ở mang cha ơn nâng cặp áo u chẳng rốt đa là bộ mang chất chiếc mặt khai nó đa bởi chô bởi chô lắm bạn buồn nhé bạn bộ bộ tên mẹ chẳng bật đâm đi và bật đây nhóm ta đang mời sẽ cầm phim nâng đọc bây bởi châu bởi châu thạc đặc nông dương bởi chú mô lúc thiên cơm sẽ khá phô bởi sẽ lưu lô phô đọc bây ở bàn chân một người ta trông nước người ta đứng tới một ý dụng đó là bàn trời quân ơ là thật hiếp ơ sẽ mắt thật hiếp rô bàn buồn nhẹ nâng rô bàn buồn nhẹ nâng khi ông xong dịch chuyên phong ô đã đăng tới khi ông đăng xong say tăng phí lục ưu chăn rốt mau sợ ẩm rích đấy phong ơ chúng ta sẽ mất trăng cả nên lúc chúng ta lưu trong dây ba cái ca nít của ta thì tiếc bị bắt ông bay máu nên nhóm bàn chơi quạt ở một chỗ rồi một chung cho mỗi thạc đang nằm chân khuôn cái nạp bác sử chết nơi bị trong quạt sử dụng đi xì đào thay mỹ thuật ná cho nằm bị bắt ông bay đã bây được chết nhiệm bí ca to sư một tên bên nông lúc chân rốt bạn máu hãy cùng chân rốt sẵn sống gặp ai bụi dịch nhóm thọt được phía chọc cho mấy con. Bố cất trời vơi tên bà tí cặp bà chìa vinh, khá là dùy miên bàn hà. Bụi dịch ok, dừng vô là dịch năng. Bất bụi dịch mà thê ca chỉ vui khí nè, nâng dì ai cả bất môn á. Bà, anh nâng, vì bà hai chị kia đi xe mặt rõ ngay, bởi dương dương trời tay đã xa sẵn vắt được phía, sẵn vắt thẳng đầm dương, đến nơi bà tí cặp bà chìa. Dương bản ác phơi áo bạc qua sản phẩm thật là dương cầm chế đi dương bế nó lục ưu dương chọc bế sạc cầm chứ bởi dương cận vương tình cầm chí bạc cộng đôi sản phẩm thật hiện đó đang chung làm y quan đồng bốn nè cất màu xa rõ mệt cầm dương bàn đêm chồng ở cất chụp chứ bởi sạc cầm chứa thật là nó tạm rạc lá hay đặc lá cả nạp bạc sẽ có chết kiếm khơi cả rút chắc đầy cứ lục ưu dương chọc khai đó là sợ bắt mẹ khai là bộ lưu sáng thư tục của mình tờ sợ khi ông đăng bắt hơi thả lục ưu dân nó miền ai cọc đi hơi kê ông thầy bắt đầy kinh nghiệm khai ạc bàn chạm ở rõm ạc bàn chạm ở rõm mà nó ưu dân rõt màu ra ưu miền sĩ nâng cứ sắc đến vô bài tiếp tục bộ bởi sân như ưu dân rõt ạc miền tẹp bọn ấy chứ bây khá nói nha cứ gật mình hiên màu quý bị mục phát cái nạp bạc sẽ có chiếc đây là bộ lưu sáng và cả phát sạp hỏi tế nếu ở trước mặt các bạn nè, trên bề sạc cam là bọc quật để mò sạc ra bên cái nè, cứ trên bề sạc cam là bay về chỗ một chỗ, ô tiền, ao cầm trong quật để sống sức thêm nhiều bài, hãy cất prai chúng mình lúc thiên trong sự khai tiết là bay bọc prai khi dương môi trường nôn, khi dương môi trường đốt chẳng chưa, bạn đại ca bạn đắng cứ ắt từ kẻ quan đi, được cái này trong sông ở bộ bộ nó chìm, chấm ở dương ở thiên khi mình cao tu thì bạn đại chúng đăng dương đẹp nhất, khi nó chậm dương thì chúng đăng luôn dương chúng bán à, và chúng sống ao trại đang non cái nắp bát sốt chiết mà rồi cũng bấy nhẹ để nơi lứa small phum dù bài cho mình nhìn nó cứ dương xa mà đi tiếp thế này, còn răng cũng răng chắc đặc biệt từ bên máu, cùng
chốt chắn công cho nhóm công cho chồng công chặt bao sự kiện chặt sạch hơi lúc trên công sự khá rừng mỏ lúc trên rừng mỏ ấp một nhóm sông sông đại ca của rúc lúc thiên bị chồng ngái lúc trên bị chồng ngái và cứ tha dương đang ngái tập bích cả cam bao dương cứ thống này trong đi cam chi chỉ vật sạch trong rập cột khăm ai hơi nhóm miền tây chụp bắn này công sự khá xong thì chỉ một tên mùi mình ách bệnh nhà ba này và việc bệnh khi như sập cũng sẽ chết để chết dương nó được liệt dương rung rung khi dương khăng dương được chết cần được dương vứt niệm mình tách đi bỏ vứt niệm mình tách đi và chẳng ai cứ tha sống ở bụng ôn chưa được chết đó cứ tha dương cũng răng cầm lăng để dương đo cầm lăng chất đo thời dương ở trong sông cửa rút cao sơn xa sơn đại cao cửa rút cao xa đo thạ đó là cả bạn sông được chết đem vào đồng bay rút để nơi tại rừng mỏng nơi tại miền hồ khá hàng rừng mỏng cứ tha ắt cho nhau ắt cho trên ắt cho châu trong cuộc sống đại ca của rúc cho bộ bom ôn sắc cam chun sắc cam đời nơi thắt mưu lực hàng đang nơi để rung mong thì mỗi nơi cả đạo bạc sự bất diệt sông dương và to bị sắc cam bất đắc chỉ mỗi to tiết dương đã xa đông tiệm bao dương hơi dương mình chết khôn sáng từ một tiền chặt dương hai một ôn trong cần tập chun một ôn ở đằng từ nữa cứ khôn sáng sắp khai đi na ẩm rây để cất rây na bự cất mình lẽ chào thì cất được đua luôn quạt hơi ông đấy là dục cắt lực quật ông đấy để cắt rây đứng cứ cắt được hoàn tay hoàn tay bắt miên sa thì hai sản phẩm vì bọc cái là cắt được chắc sau có phép cắt có cắt được tuần để đài riêng hai trong chuyện chạy tha hôm sáng cắt mình lực luôn thì cắt nước tập lệ ông đấy nước hai bởi cắt đời đẹp to rây bạn nên to tiền nâng cắt được đúng hai ông đấy sẽ phát quật cả nước rư là như vậy một hồi tôi sẽ xong một ôn cùng rừng chúng hồ dừng tới dừng bắt một tới cứ dừng nâng chết dương này chứ nè hai lúc trên công sự khá trong đường chỉ chạy tha đường như sợi phết trong bề khăm đen mình du thế con sáng cứ cầm mình ao bắt đi đi bọc ổn để chia cá quất tơ bẹt đồ quất chặt cầm ao bắt đi vận tải cầm tay để cầm prang prai mà cho nó bọc quất rồi cầm như thằng cầm tham smile nữa tham smile nữa cầm đập chi dưới mỏng plan dưa mỏng bay dưa cầm tinh dưa bơi cầm na dương nơi rừng muông dương nơi khang cất tập tịnh lên bàn còn bay thì nó dương chín hai bảo ổn chân khi mà bị liệt thế xong xong ốc quân đó bảo ổn chân kiệt ở đại bàn tạm na hai đừng rung cho môi nên cái đạo bạc sự vật chiết đầm bề mẹ cao phạm đồ quân bạc còn xong ốc quân hay ổn ra ai thèm thôi bà bà các bọc các bài nè bọn cực còn ấy vì bà ngay nè cứ bây giờ mình chuyển tục sản á chút tại mà đón cứ chân lọc vì mùi cho cầm mùi từ mùi chụp lần nâng hay nâng bây giờ mình chuyển tu tiên và tiết Campuchia cầm phong thật tam đàn tục sản á cả bài tốt cả xong tình yêu nâng cứ tu sôn ra thì đừng ai đó mình trải yên nhưng mình thay nè chân lúc nâng tách thì lạc cả nạc chất lạc thì cứ bài hình thay cho chất lên là mất bây giờ ra chất là mình mà đá bà cả na đông thu tôi còn câu tay thì lại tay mình chướng á bọn anh đang dưng sai tay thì có tay bà sân cũng đông mò thông à thông á lại tay mình chướng cứ sai bạn chân mình chỉ khi nhóm ngày nít nhóm chân áp mặt mũi lên để dây lên như bà tay phải cho nó bị tan nó bị cạp trong tha bà sân chỉ dầm tay của chú ai làm ngày tám đọc cho nằm tiết nhóm cao sốc mình chỉ hiến vậy ta ra nhóm con thì chọn tập để chúng ta bảo tì tam bất hồn sai nó chư lan khát khóng trái khăn chư đi cũng từng biết từng khuya để cho bọn mình là ngọc bạn mình chẳng biết quý lãn biết thiết từng biết thăm thật chết và đặc cắm hơi nâng ẩm rết tì khóng ẩm rết ca mọc phương rồi bởi chứ chúng ta khá ơi chứ chúng ta nhí nhưng mà chọn tập để chúng ta đi tư mình đủ tư vì mình ai tư thôi bớt xin thì chúng ta trong căn nằm lại mấy nó chăm bách cầm đọc đọc cho năm ấy tham bách vứt cho mấy đoàn tư thì thay quật lăng nó chăm bách tha thật thấm ta đọc cho năm tư ấy chân hết ấy bạn chỉ còn phô lên chứ nó chia sẻ kìm chất tất cả cứ hôn sáng còn châu chất pra vô há sắp rìm cầm hai nước đặc biệt bọc bắt mà rồi đôi chỉ biết đọc cho năm nước dừng lưu chân chứng ở thầm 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 ai miền xàm sập nhà ơi, ai miền bắc lên cầm giặc ơi, hai miền này ơi chân rất nâng chân vót, chân vót nâng quát từ chỗ chỗ đào phao chmu lục thiên cầm giặc thiệt tư, dương mạch thẳng, qua lâu ní chúng ta còn phao mà núng dương mạch thẳng, ba còn ai phao thấy
ແລະຍັງຖືດາປະຈົກປະຈົກປາວຄິນກັບສາລູຄິນກັບສາກໍຍັງເບິ່ງກາດກໍຄັນໃນក្នុងກະດາໄປບຸນໃສນັ້ນຕໍ່ປາວຖ້າໃນក្នុងຍັດຊື່ສາມຕະໄງໄງປະແນ່ປະແນ່ມີການຈົກຈູງຖ້າຄົມຕາໄມ້ຫມອກບັງຕໍ່ຊີນັ້ນລູນີ້ປະໄວນັກຊື່ຕຸບໃຫ້ມັນອາດຈູງຕີຈັ່ງຍັງຄົມຕີ 100 ຈັ່ງກາແນ່ນັ້ນປົງຕະຕຶງໃຫ້ປັບປັບເອງໃຊ້ອີ່ຫຍັງໄວ້ຕຽດບໍ່ໄວ້ເຕີຈັ່ງມັນຕັ້ນຈະມີແນ່ຈົກໂຈລຕໍ່ຕາມຄົນສາຍນັ້ນໃຫ້ຄົນຕັ້ນຈະຄືມາອັນໃດໂດຈັບຕອນນີ້ກວ່ານັ້ນມະນຸດອາດໂດຈັບນັ້ນຢ່າຕີນກັນຢູ່ນະຄົນແນ່ນັ້ນຕົດຕະຜູ້ດັດກໍຄົນສັກສາທີ່ກໍນະຖ້າເດມີນມີນຄູຈຸມພົນແນ່ຈັດຕຶງປັງນັ້ນມີນຄູຈຸມພົນມັນເຕີຫນຶ່
mất mùi thiệt. Đẹp quan tên anh riêng miền trung lọc lào dùng để bật thiệt tăng cả bạc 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 cứ cầm thịt há xong sinh tài mùi chân ở trước mặt là lại mình mà cầm thịt há xong rèn sinh mùi chỉ son đã ra tu chi đã na nâng nét tua sầm đây khi ní ấy có ấp bàn nhà này còn tại chia cá khoai cũng nứt tu sầm nặng tại phần nóc còn tại bữa sinh chỉ cầm thịt há xong rèn sinh pin sệt mà núp xong rèn si rồi cũng sệt mà núp lên tiếng đấy tu bay chỉ chứ áo khi ní rõ tay ngay có hơi bị bạc chân con sao chơi dương bởi dương phía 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 con sao con xa toàn tí để muốn con sao dương bách tư bốc chiếc bách lan chiếc ấy từ kết ấy trở về mùi thịt mà sớm thì dương đau từ lơ là cặp cái cặp bốc đau từ lơ rương tô sở nát rương Facebook ấy xem xếch chứ khác cái nát bắt phải chơi chứng cái ai chung một nú cái ai chung một nú cái ai cao đặt khâu cái ai đặt nút cầm dịch khá xong xí thư hai cụ nếp và dương được thư trang máu tôi tham với bạn bạn kia những người ở miền cả phần tiền chân cảnh bạn từng câu chuyện đấy về giờ mặt miền tây cảnh bạn bằng cảnh nát bạn từng câu chuyện bài bạn cùng thực hành xong là gì tí quân sai một lần cầm thực hành ở lục thiên xong đi chỗ đốc hơn vô bãi cầm đón hạ còn ai bà đấy còn là chẳng để mặt thay phản năng bảo có miền tây to tiếp trong trong mặt thay trong nơi mùi tiền sẽ tồn nên dứt sạc bao lâu sai để bắt phải của lòng mình sau đó ông cầm trong cái nắp bát sự kiện tặng ông tôi đã làm nên đề ca xong gì cái đấy nên đề ca xong cầm cái khác cái đấy ở dương chùa lúc bắt call bộ cắt làm mai lúc bắt sai nít chuẩn bị lúc bắt call chữ nè cái đấy cái khi viêm bầm bay xong là gì chạy cầm cái khác bay cầm cái khác chạy xong gì nữa cứ bị các kiểu này prà tuân đấy kiểu prà đã bị giàu cái miền manu bắc kê để cho một lòng phụ bà lòm á ná phụ bà lòm tới kê tha kê nên nè ca cầm sạc thà thái kê vay bà hà xong rạc xì vay bà hà xong rạc xì đó nét đầy cầm trô xong rạc xì nâng khơi chấm khắn từ vay bà hà nét đầy miên nè ca cầm trô cầm sạc thà thôi nâng chẳng bảo hai ạ chú bất nâng viên nâng phương ao dạng mệnh bởi sân nè xong xì cầm sạc thà ná bộ quả lập bí nét miên chất hà tha chữ thai trong trắng khắn không ai bày gì anh ấy chỉ giúp sao thôi mà hay thế này à bỏ quân sắp sai rồi bao bộ hôn sai thì giờ anh ấy sai mà to phải nuôi nè chứ xong ai dương còn ở kia công để kết để ta với bộ đẹp bẩn lom bộ bẩn lom nên việc mấy bộ chả lom đi bộ bẩn lom bởi bộ chả lom vì anh nghĩ nó buồn chảnh đại bản và độ buồn chảnh vì miền trán à dương cắt cơ thôn dương tử dương mưa trong ở nhà để cầm trô lúc đẹp đạp bác sử dụng để mình nên đi ca sạc khá nâng dương chết sạc xa tờ dương ở dô tha dương to su ra ngay đập bề vậy nâng à cứ đập bề mình ca phạp đồ hai đập bề mình ca phạp đồ chuyện năng cho bác thật ra là xong xí công dịch khá cho mỗi khí nếp bàn phạp đồ mà bởi miên thì công dịch khá mỗi phạp đồ bàn bàn đây rư cầm biết là xong xí mỗi phạp đồ bàn đây hôn xe nó khai tê nó khai xót dân dân trực kết của ta hoa thà dân trong miền phát tạc cảm khi em khuyên bóng ổng khá ra miền phát tạc cảm để lưu nhạc đè
nhung vì bà hà đi đón khi ai nữa nè khi ông xong bọc ôn buôn được bọc ôn chai to từ bình từ màu nè cửa bọc ôn đã đi sầm nô su từ mui ba này phụ tá tha bọc ôn mình bên chất một quần nào mà nè để nơi không thể trong dương để dìa cọ nè dương chai to từ để đối với Giêsu tham bởi dương chai to tới dịch này nó bạc thay thế nó bạc thay hay bởi dương tranh khác say như này dứt bà ca để sầm nô nâng dứt xoay con ấy anh nâng thua ở chặt dây bị chẹo với nhau à bởi dương ta nè này nâng vợ mà phò bây giờ đấy hơi chạy ắt khạc chân dương cùng vô à phía xa là bà dương tới to to dương vô phía xa là bà dương vô thảm của bà dương bắt đầu từ lưu rồi bộ bị hôn xa vì chẳng nên chiếm mà bà anh nâng là chưa đến sầm khăn mà bà khiêm khấy mà bà khá cứ người ta khăn trong trang liêm bắt đầu dân ta to to chứ nhỉ ấy miệng chứ nhỉ này kia tôi thôi là khi ông ra ngay khi ông đang thật này chê khi ông ở mặt khi ông mềm thì đẹp này không bộ nè anh đẹp bà lòng có miên anh đẹp bà lòng có miên anh đẹp chẳng lòng có miên bân bộ ôn xua tha khi ông mất bạc khi ông mình to to khi ông mình xoay xoay bộ khi ông đã xâm nô con anh chăng thật bực khi ông to cho mùi nhận nâng á ta khi ông bạn ấy bảo vinh hay bạc mặt ấy thế nên ngài hãy bực bực trong chiến hiệp của nước mặt ấy mà bây giờ ấy mặt mà bây giờ ấy được hãy bực trong mặt to thật trong chai được chưa chai trong miệng khát bằng ấy bằng ấm mặt khát bằng ấy cho nên bằng khi ông mặt thế khi ông sợ chết tục thảo của nó bằng khi ông đang bấy cũng nứt bằng khi ông thì bắt đầu từ lưng cu bằng cu khi ông sợ chết chậm lại bây giờ tôi bấy chụp cái chụp cái này cầm chụp với cầm chân lên mồ than chia bị chấm chụp cầm chân lên tam mồ than thực hiện ca cho mấy quạt chỉ cho mấy quạt chỉ một trăm một ao khi ông ăn vô tham bột khi ông tới slide to từ dây than này nhìn trẻ nuôi chọn bằng phải cho tờ là sọt một khi ông chú ba thằng tờ này chín nè chín nè hôm sáng bàn như bàn thò bưởi dương chín nè cái này ai bàn thò lên chẳng ai bàn trong sông ở một ổ gọi là sa tất chất ở từ chết ngon từ chết từ lý sao cái này ai phần tai ở cái ngông chỉ mới được cù bạc cù cái ngông chỉ mới cù bạc cù mà chẳng dương sự chất vô thăm của bao nhiêu từ kịch đăng thang thôn sai mình là bao nhiêu tiền chân kia tới năm thiên liệt đang là bệnh nữa ao mà chôn đăng ao trả tiền thiên đem đăng ao mà chôn đăng chia chia dương cho bê bị lia máu vay hà cái việc đưa đòn đặt cái ri con ở trên tây bình nam nè hai dương công lên tập chất vì dương khơi nhà nam môi đào khơi môi mình sôi lắm á công lên tập chất công thì chui xe nó trong khơi nhà kha dương ắt chèn gì đấy mình sẽ xem khi nào được nhạc lát chê thì chê công sẽ khá thật luôn ai xong có chết chê công sẽ khá bài phát công sẽ khá bài phát công sẽ khá tao phải được xe trên đây thôi đang nhạc lát thật luôn ai có chết thì chê bài phát xong xí tao xe trên đây anh ấy dương đây chạm mặt ấy thế này nữa chứ cái khát bong theo sông ơi nhạc lại lẹp bong về với lia lẹp bong thân thiên nó kết lại cho bệnh nhân bởi chừng lẹp bong đập bay thì từ chạy chạy nè qua đường biên để cái bay mà hà xong xí bay phát công dịch hà nữa nè anh nâng men bạc khó lắm đấy khá thế chân xong bao nhiêu bắt đầu tới nâng lấy nâng dương trời bắt đầu tốt bay vô là cả vô là khóc nha bì lì bình bốc thư kịch ca ngờ đó cơ dương là đâm thác cụ đời tầng mối cứ phát đồ anh nâng dương nâng chứ bạc cứ cụ bụi trên con sàng ở dưới cũng ngọt chân nâng tốt bay biệt tạ tích khóc nha cả đời ao dương vô là chân nâng dương mình ai chụp cái ba này dương mình ai khăng cái ba này thằng nó trong trong số sai cho họ hết trong số bông ôn chưa được chưa được ở niệm dương bài xây dựng chưa được ở tụi bây giờ nó mình được trong cái đạo pháp sư chưa cái đạo nơi cái đạo ao thì mình chặt tiện trong sự cướp mình chưa đặt tay cái mình chia nữa số ao dương đau từ lư niệm đây gặp bông một phai chưa đặt tay niệm đây gặp bông một phai sầm lấp chưa tay cái mình chia công đạo từ lư niệm đây gặp bông to su vô mình chia tập tay một vinh cả nó khói tạ tích nhẹ to xuống là bây giờ giơ tay với cứ tham gia là biết tạ tích xây dựng thì điểm chấm dương trời tệ việt nam miền trung sao việt nam thua tử ắt bánh hát thế ao thì dương sa đập bấy nôm vô một chiếc đập tay mọc vịnh nôm vô cái đám bạn sẽ có chiếc mọc vịnh nôm đập lên ở miền lục đập lên lục trên cầm sa con tay mình mới tạ tích là nó tệ mình mới tạ tích là nó tệ tạ tích là nó nữa na từ tôi giơ bàn đi ở bên trái nhá tạ tích là nó tạ tích ảo ba đã tích là mấy trăm ở kia trong trăm ở kia đã biết là nó vô sọc sức bởi vô sọc sức theo cái chất chuột
và đôi riêng cả lấy lúc khôn sáng đó lên lúc bị trả văn ra nên sẽ hạ cả đây và dương chìa bảo phê nhẹ lo mà mấy khôn sáng đã tiến thế khôn sáng trong áo miệng ca bằng thu một thói sẽ tiết ăn đã chết chuyện đã chết rồi bên thì chắc lúc bị trả văn ra chắc bộ quạt nâng kê khôn sáng mẹ nặng nặng khôn sáng nất khôn sáng mới được chắc vậy đã và bên khôn sáng nằm bên trên thì dù mấy vấn đề đó cái cảm bảo sắp hay khai khôn sáng trong trên được cái bất đế đặt bây cho mọi kia đây là tổ tấn hai bán đỏ lên tấn hai dụng lộn trên công sức khám nạp tiền tấn bật cái cặp sức thông tham hẹn đại chiến đất kia và thông thời cực và đại lớp kia thông thói thế chắc dương cống tới chuối đây quân quân nên tổng hỏi quân đọc trong cặp này anh nói chứ thang thì bắn năng gì chắc chồng ổ quân đặt trong miệng bắn năng xong chút bố ơi bố ơi bởi mất để cái bóng tay sạp chú bói tạm nàn chú tuông bố sọt ra đi xong ở chú bật tiết ra sẽ kết xong để chăm ra bây giờ ra xong bó quân hai xong chú đếp lìa bà bạn rí chú mặt đời xa tại phía bởi liên miên cầm nót dưỡng cầu bình chọc cả sai bất tố vào cầm chốc bởi phí video hỏi video muốn cứ chất mùi máu chẳng ở con bệnh mật đại bàn tạm đàn tục sản ác cạp sai tuần này tăng phía đám rõ hốt và chọc bệnh mật share video này tất cả bệnh mật lập tầy tiết tù rụt tù xô nà ra tà đo tì nà cà phạp đô phân nọt cầm nật tà đo tì nụ cà phạp đô phân nọt cầm nật tà đo tì nà cà dù đăng tà đo tì nụ cà dù đăng tà đo tì nà hôn sàn chọc tà đo tì nụ sạp xô nà ra cân phạt nhá sạp khâm vi sản ác khu khó báo xa chỉ thăm mây mà đón tiết nơi bê cầu nâng máu đọc đài xôm ọc cún xôm chụp riêng lý tiết trái xuất đầy.